感谢主，今天我们可以一起来学习，在我们的华语圣经节，我们感谢主，在一次感谢主，在10月2日就是星期六，第一次的星期六，我们可以一起来学习来见面。还没有开始前，我们要开始祷告。我们请陈秀梅姐妹来带领我们祷告。好吧，我们开始祷告。好了呀。OK， 我们在天上的父，愿人都尊你的名为圣。今晚我们主像往常一样，要学习朗读圣经节，由吴牧师来领导。天父，我们希望在学习的时间里，我们有个好的精神和智慧，来接受吴牧师给我们解释神的话语，让我们每个人都可以得到知识和进步。我们如此祷告，是奉耶稣基督的名，阿门。阿门。很好，姐妹，谢谢你带领的祷告。好，谢谢。现在我们要开始我们今晚的课，我们有请吴牧师来带领我们。请吴牧师。好，感谢主，我们这一次可以一起学习。我的那个还没有看到，能够看到吗？镜头？有时候看到，有时候没看到。感谢主，我们能够这一次一起来学习朗读圣经节。我个人也是很高兴能够分享一些圣经的信息、圣经的资料给大家，希望大家有得到益处、得到帮助，特别是得到上帝的祝福。阿们。阿们。谢谢。那个，如果方便，如果没有太困难，可以打开你们的镜头。那个kalau tidak keberatan dan tidak sulit, boleh buka kamera ya. 请问一下，在这里我欢迎美兰妮，看见我帮你点名了，不见了。还有一位是我不知道这个是谁的账号 ，FIFO 是谁呀？我是谁呀？认识吗？不知道啊。FIFO，欢迎你。Iya. Sorry, baru ini Eka baru belajar Zoom, jadi masih kaku, tipu sih. 没有关系 ，Eka 欢迎你，那个没有问题。那你是谁人介绍过来的？谁介绍过来的？ Pak Musa。pak Musa， 好，你可以如果方便你写你的名字，直到我们能够认识。ya， 你可以吗？可以用。Belum ngerti cara pakai Zoom, jadi masih bingung. Namanya Eka ya, saya coba tulis ya. Saya tahu Eka apa? Eka aja. Lain kali Misu, Ming A yang bantu, bisa ya? Ming A ya? Ya, bantu. Ya. Melanie 看你是什么？姓吕。李那个也李什么？李秀梅 ，OK 呀。秀梅，李秀梅 ，OK， 抓到了 ，OK， 全部有了呀。好，感谢主。首先我先对不起，因为有一些忙碌，你们
你们的那个作业寄过来还没有完全我听完还没有完全，所以我先不那个希望在这个2-3天前面这个我会回答你们呀。好了。是那个上个礼拜我有提醒了，要分享给你们关于这个哈利路亚，哈利路亚。我有准备一些资料，我们先看一下，先复习一下，我先放大呀，等一下。Iwan,我sudah jadi co-host ya, Iwan? Oh, sudah, Musa. Sudah bisa share screen ya? Bisa, Musa. Bisa ya? Sudah bisa. Nah, 我先要有一点互动，saya mau berinteraksi sedikit ya,互动 interaksi. Jadi saya bertanya, silakan siapa yang mau coba jawab ya. Nggak apa-apa, ya nggak ada salah betul. Justru saya bisa memberikan respon呀，好像一些很多要回答我那个什么我记个那个禁忌ayat emas per hari itu ya, saya sengaja ada sedikit pertanyaan bukan? Nah, juga 你们用中文回答，我看你们的中文是这样子ya，很好，nggak ada yang salah benar ya, jadi boleh jawab, boleh kirim ya. Bersyukur banyak yang kasih respon. Tadinya saya enggak ada pakai pertanyaan. Aduh, ini renungannya apa? Nah, renungkan gambarnya. Pinggir geser. Oh. Iya, terima kasih. Kalau udah ini mute, ya, kalau ditanya baru buka ya. Oke. Nah, 看到了吗？我分享的这个影片。看到了。我要分享个关于哈利路亚，印尼文字哈利路亚，中文是哈利路亚。哈利路亚的那个中文就是翻译的没有意思，这个哈是哈哈哈哈的哈嘛，利是有时利益啦，利危机利呀。路是jalan，呀是什么呀？不能够没有一个字没有意思。但是哈利路亚就是那个翻成从这个哈利路亚。那所以人要回答我，哈利路亚itu bahasa apa？ Ibrani. Bagus. Ibrani 我们比较熟悉的是什么？叫做什么？ Yang lebih familiar itu Ibrani itu bahasa siapa? Bahasa apa? Orang Yahudi ya. Ya. Yunani. Bukan. Yahudi, bukan Yunani. Yahudi. Orang Israel itu, ya, orang Israel, Israel dan Yudai dan Teien. Jadi haleluya. Nah, haleluya ini wan sefanchung bahasa asli, cocok nak semua kan bahasa Ibrani, bahasa Yahudi, bahasa Israel, tahu kai? Ya, bahasa nenek moyangnya Israel, Abraham, Ishak, Yakub, terus kan Musa apa segala macam itu, ya itu haleluya. Hamco fan i miu fan i mah, ya. 翻译是另外一个意思。那现在我们要翻译，要知道这个哈利路亚是什么意思 ，artinya apa？ Sujan Hita. Puji Tuhan. Boleh aja, tidak apa-apa. Pujilah Tuhan. Puji Tuhan. Satu orang. Puji Tuhan. Siapa itu jawabnya? Ibu Siani. Puji Tuhan. Atau yang lain enggak? Siapa mau jawab lain? Puji Tuhan. Oke, satu. Ada yang lain enggak? Tujuannya Hita. Ibu Lucy tadi mau jawab. Boleh. Puji Tuhan tadi jawabnya. Oh, puji Tuhan sama ya. Sama. Ada yang lain enggak? Ada yang mau jawab lain enggak? Maha besar. Hah? Maha besar. Maha besar. Maha besar. Oke. 全世界人都知道这个哈利路亚是赞美主。
哦，赞美主 ，OK， 中文是赞美。赞美主，哈利路亚。 Oke. Ibu Sisil apa? Kalau Ibu Sisil. Sukacita. Oh, jauh nih, sukacita. Orang sukacita, haleluya. Oke lah. Pak Andreas apa Pak Andreas? Terpujilah Terpujilah apa? Tuhan kita. Pujilah Tuhan kita. Oke. Siapa mau coba semua deh? Ibu Margaret apa? Xiaoling apa? Saya ya, mungkin gini ya, Musi, apa namanya, berterima kasih, bersyukur pada Tuhan, jadi berteriak haleluya, memuji Dia. Muji ya, memuji. Pak Musa bisa ikut ya? Xiaoling mau jawab? Xiaoling apa? Tadi pujilah Tuhan. Oh, pujilah Tuhan. Ming Ai apa? Ming Ai. Puji Tuhan maksud. Puji Tuhan. Pak Musa deh terakhir tuh. Mina mau jawab enggak? Eka. Doa pujian. Pujian itu apa? Mosi mau jawab? Haleluya artinya apa? Belum. Belum, Musa. Bisa. Yanti mau Masih di jawab? jalan. Oh ya, oke, enggak apa-apa. Siapa lagi yang mau jawab? Silakan. Kebesaran Tuhan ya. Siapa tadi jawab? Kebesaran Tuhan. Oh, ya. Tapi artinya apa? Memang ada menyerempet-nyerempet ya. Tapi itunya apa? Arti katanya ada yang hampir-hampir ya, tapi belum ada yang tepat sekali. Yang paling mendekat. Kansiecu. Iya, kan seju ya. Itu sepertinya hati kita itu bersyukur. OK， 那第二个问题，我们要回答这个第二个问题，doa， doa 中文字叫做这个呢，谁人会读？这个是什么字？谁会读？祈求祷告，祈求祷告，祈求祷告，这个比较我是哪4个字ya？祈求itu permohonan, doa permohonan， jadi juga fan i ya。但是一个 doa itu permohonan ya。一个 permohonan 一定要 doa 中文就很好说，祈求祷告，但是祷告可以吗？也是对，祈求可以吗？也是可以呀，但是通常是祷告比较所以就祈求祷告 doa permohonan ya. Kita mohon kepada Tuhan bagaimana? Pasti dengan doa dong, ya. Jadi doanya yang lebih mencakup. Oke. Nah, doa itu siapa yang berdoa? Siapa yang berdoa? Woman, umat. Ya, umat. Nah, woman itu siapa? Saya. Setiap orang yang percaya. Ya, Siapa? betul. Saya. Orang percaya bisa berdoa, betul enggak? Orang yang percaya. Orang percaya artinya orang yang percaya apa? Kita sudah belajar tentang nama, bukan percaya nama Yesus. Huan Qiu Gao Yesus 的欢呼求信靠的才是成为上帝的儿女，信靠他的就是itu yang percaya ya, yang percaya. Dengan kata lain orang sudah percaya itu anak-anak Allah, anak-anak Tuhan. Betul. Jadi berdoa, memohon. Jadi kita, betul, kita orang percaya ya, umat. Oke. Sudah jelas. Jadi kita ya, jadi bukan orang di luar apa namanya? Di luar Kristus. Nggak bisa tentu ya. Nah, satu lagi ya dia doa kepada yang dialah ya. Kalau kita dalam konteks kita adalah orang percaya. Kepada siapa berdoa? Kepada Allahnya. Nah, ini penting, kepada siapa? Kepada Allah Bapa. Kepada siapa? Bapak Allah yang mana? Bapak Allah Sang yang Pencipta. Hah? Allah Allah pencipta. ya, Allah pencipta langit. Orang lain juga ngomong ya berdoa kepada Allah pencipta langit juga. Allah yang mana? Allah Bapa dalam nama Tuhan Yesus. Iya, bagus sekali. Jadi kata Allah Bapa. Jadi ada panggil Bapa, itu penting. Ya. Jadi tahu kau tadi Ibu Margaret untuk jelaskan ada Bapa. Mencai Tian Sang de Fu. Fu ya, Fu Shen Sang Di. Jadi harus jelas
doa kepada Allah Bapa. Jadi Bapa yang mana? Bapa yang adalah Tuhan, Bapa yang adalah Allah. Bapa yang mana yang kita kenal dalam Yesus Kristus. Maka nanti penutup harus ada dalam nama Yesus. Oke? Nah, ini kita mengulang deh ya, saya ingatkan lagi. Nah, bagaimana kita berdoa? Jadi kepada Allah sudah tahu, jadi tidak bisa kita berdoa kepada siapa, kepada seseorang. Kadang-kadang orang salah, mari kita berdoa kepada Ibu Lucy. Salah itu. Tapi banyak orang seleo. Mari kita berdoa kepada Pak Andreas. Maksudnya doakan Pak Andreas boleh, tapi doa kepada Pak Andreas tidak bisa dong, ya. Nah, jadi itu penting kepadanya. Maka saya tanya, terus bagaimana doanya? Nah, ini yang perlu kita pelajari sedikit ya. Saya bukan ajarin doa. Kita nanti mau belajar haleluya, tapi sekalian kita belajar Chongwen. Nah, ya. Oke. Jadi sekarang kita coba lihat yang ke slide kedua ya. Nah, caranya kita mesti mengenal haleluya dan mengenal doa. Karena orang agak bingung. Kalau kita tidak kenal, nanti kalau kita不清楚不明白不了解我们会混 apa namanya 会迷惑 jadi kita bisa kacau bisa kita bingung oke ya 所以我们要有我们可以思考一下思考英文有很有名的他们这叫5W sama 1H ya 5W 1H 你们知道吗 5W 是什么 nah jika 英文 jadi hanya haleluya 你们最好也是知道这个 nah doa itu apa juga pakai alat ini orang bule menemukan rumus ini bagus sekali ya apa itu? Pertama kita harus tahu misal haleluya word itu apa nah kita mulai dari apa 虽然知道 word 是中文是什么 hal apa 何事 word 什么事什么事 disingkat jadi 何事 ya itu word kita tahu word ya apa itu haleluya nah juga 我们不知道我们会salah pakai tidak waktu zaman baru-baru pandemi sudah mulai longgar orang kan mulai kebaktian di gereja orang bilang kebaktian apa onsite betul enggak kebaktian onsite tapi onsite-nya onsite apa banyak orang salah onsite-nya pakai onsite CC onsite salah mestinya onsite nah juga 我们不清楚我们不懂 pasti salah ya nah itu contoh aja masih banyak hal lain ya nah ini yang kedua itu kok hilang tadi what 何事 ya 何事 ya 第二的就是 who 什么中文就是什么是谁是谁？是谁 disingkat jadi 何人 oke 何人 ya 何人 disingkat itu who 何人 nah terus yang ketiga where siapa tahu where itu apa 在哪里在哪在哪里？ disingkat jadi 何地 di mana 何地 jadi pakai ti itu tifang kan ti jadi di mana logonya ini kan logo Google Map ya hayo ini waktu when apa 什么时候 betul disingkat jadi 何时时间的时 ya nah ini pengetahuan aja tambahan dikit ya kemudian w yang berikutnya why mengapa 为什么 why ya jadi apa 为何 ya 为何 jadi ini singkat disingkat 为何 ya nah, jadi kalau panjangnya 为什么 ya gitu yang terakhir hanya apa bagaimana 怎么样 boleh betul tapi disingkat apa kita pakai dua 怎样 boleh 很样的 kita pakai 如何 oke nah ini pengetahuan sedikit lah ya
supaya kita tahu kalau orang pakai begini ruhe, oh singkat sekali, tapi dia sudah menunjukkan bagaimana. Nah, tadi misalnya siapa Eka ya, bagaimana pakai zoom? Ruhe siyong jom. Nah, ruhe dia pakai. Jadi kapan kita kelas kita hese sangke hese ya. Well, heti di mana? Heti itu di mana pakainya? Ada pakai heti, ada hechu juga boleh hechu. Di mana atau hefang, tifang, defang itu juga boleh. Hefang di mana? Heren itu siapa? Sesei. Mama makan godokan saya itu biar nggak batuk tuh dingin besok aja. Heren, Bu Cecilia, heren itu ya heren. So, ngomong sama siapa ya heren? What itu hese? Heren. Nah, jadi kita belajar haleluya itu kira-kira juga harus mengerti hal ini. Oke. Haleluya, haleluya. 中文是哈利路亚，这个英文是哈利路亚，也是差不多一样但是它用这样子有哈后面2个 L，哈利路亚，这个是拉丁文，拉丁文是很重要，在世界各地方是用这个拉丁，它没有哈的，它直接哈利路亚，哈利路亚，这是有英文是有人家这样子说这个是知道你们知道了一个知识哈利路亚，这个因为这个全世界人家知道这个哈利路亚这个名称那这个它的原文 huruf aslinya很难吗？很难呀。我们有学过这个，我学过这个大概花2年时间学这个希伯来文，但是没有中文那么难，中文更难，中文很难的多，难度太难了，中文中文太难了。你们会中文好了不起了，这个希伯来文比较容易，如果你们要学能够学得来，但是也是很复杂它的滴这个很复杂那这个哈利路亚这个其实是有2个2个字，不是2个字，2个词，ada 2 kata haleluya, halelu sama ya. Oke. Jadi haleluya itu 2 kata, halelu dan ya. Yang tadi kan heren, sama ren. Nah, jadi ini haleluya itu bagi orang Ibrani ada 2 kata digabung jadi 1. Haleluya. Ya. Sudah rekam Iwan Haleluya. Nah, jika halelu ini yang di atas. Haleluya. Komenkan saya Nah, jika halelu从哪里来? Halelu的原文 asal katanya, akar katanya, 它的原本的 halelu 就是 halal。halal 是一个赞美荣耀上帝这个是英文来的 praise tambah ya halal tambah ya jadi haleluya 这个是我从网络抓下来的那这个 halal 就puji Tuhan halal 后来又变成阿拉伯文啦什么 halal 是yang bisa memuji Tuhan. Jadi kalau yang tidak halal, yang tidak memuji Tuhan. Jadi yang halal semua yang memuliakan Tuhan itu halal. Nah, itu maksudnya Ya itu apa? Yahweh. Yehovah. Jungwen itu Yehovah, Yahweh. Jadi memuji Tuhan. Jadi praise the Lord, Ingwen Nah, definisinya apa? Praise the Lord. 但是 praise the Lord itu imperatif. Imperatif itu semua Imperatif 一个命令，好像一个apa namanya perintah kata seru。比方我说起来，起来是什么意思？起来，你们听到起来？ kata kerja. Kata kerja. 但是起来 bukan cuma kata kerja. Tapi ada misal 我对我的
Saya ngomong sama anak saya, Cilai. Bangun. Bangun. Jadi itu ada perintah. Bukan cuma sekedar kata kerja, tapi saya perintahkan dia atau saya minta dia. Qing guanji ya. Silakan tutup telepon ya. Guanji. Guanji atau misalnya apa lagi? Anjing. Anjing diam kan maksudnya kan itu perintah. Dalam tata bahasa itu kata perintah imperatif ya. Nah, 我们可以看在这个诗篇150篇，在9页，在新页，等下在启示录这个 Revelation 启示录19 ya. Nah, kita minta ini Iwan mau baca Iwan, Wawan. 我们看这个一个经文。Mana tadi? Sorry, tunggu sebentar. 诗篇 Kemana? 诗篇150篇。Di mana tadi? Kalau saya tulis ya.等一下，对不起。放在哪里？等一下。没有。你们有圣经吗？可以看吗？是吧？是有。150篇，150篇第6节最后，为什么没有啊？奇怪，奇怪呀！我看见有了，放了，不见了，不见了。Haleluya, pujilah Allah atas semua kudusnya. Oke, itu tolong deh Pak Andreas bacain tadi. 英文中文。可以印尼文先。英文线。Mazmur 151. Haleluya, pujilah Allah dalam tempat kudusnya. Pujilah Dia dalam cakrawalanya yang kuat. Terus lompat terakhir. Terakhir Ciliu. Biarlah segala yang bernapas memuji Tuhan. Haleluya. Haleluya, 有看到吗？听到吗？Haleluya 呀，那个是150呀，150篇 Haleluya。他说那个，等一下。那个哈利路亚在那边很大部分圣经版本是它分成哈利路亚，它没有翻译，但是有一些圣经它不是用哈利路亚，它是pujilah Tuhan， pujilah Tuhan。我请你们ini masih share screen enggak ini apa Iwan? Udah nggak share screen lagi Musa. Oke, enggak share screen. 我们听一下这个呀。这个在 YouTube 的 YouTube， 我有寄给你们吗？有。Hallelujah,
OK 啊 ，stop sampai situ dulu。那为什么我介绍这首歌呢？因为这个我觉得很好，这个歌它很简单，但是它用方式很清楚，哈利路，哈利路，哈利路，哈利路亚。所以它有那个两句是吗？哈利路什么呀？听到吗？它这样子唱呢？印尼文有吗？印尼文是哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚呀。其实是哈利路，哈利路，哈利路，哈利路亚啊。那个呀是雅慧，呀是上帝、上主呀。哈利路是什么呢？哈利是哈利路。那我们看一下，哈利路是哈利路的意思就是哈利，就是memuji。praise the Lord 呀，哈利呀itu the Lord， 哈利是memuji，那哈利路它有一个路，啊路什么意思？你们，那比方我说哈利路亚，就是你们全部要，dan saya sebut haleluya artinya marilah saudara-saudara, marilah kamu, marilah kamu memang, 不是我，你们 kamu puji Tuhan. Jadi ditujukan kata lu, haleluya. Nah mirip ini lu itu kamu, 但是它是很多人的意思，很多人。你们 kamu semua pujilah Tuhan. Jadi kalau haleluya, kamu semua haleluya. Jadi juga ika领唱的， misalnya saya seorang worship leader atau WL, saya di depan haleluya. Itu artinya perintah. Kamu semua di bawah itu, kamu yang semua yang saya pimpin nyanyi, semua harus puji Tuhan. Ya. Tapi enggak kan, kita enggak tahu. Haleluya, haleluya, puji Tuhan, semua puji Tuhan. Jadi puji Tuhan. Jadi itu ditujukan kepada siapa? Kepada itu waktu itu imam atau nabi atau Daud perintahkan rakyat umat Israel semua harus puji Tuhan. Dia punya haleluya. Oke, mingpailah ini artinya kata kerja yang bersifat perintah. Jadi perintahkan kepada kamu. Nah, jadi saudara-saudara di sini ikut Zoom saya ngomong haleluya. Jadi kalian semua harus haleluya, puji Tuhan. Bentuknya gimana haleluyanya? Jadi apa saja yang tadi ada bersyukur, ada sukacita, ada yang menyanyi, ada yang menari, ada apa? Semua bentuk haleluya. Itu puji Tuhan yang memuliakan Tuhan ya. Nah, oke, ini penjelasan sementara. Saya mau sharingkan lagi yang lain ya. Jadi coba kita lihat ya. 你们慢慢看呀，等下最后如果要提问的可以呀。OK。等一下。看到了吗？这个有一个牧师呀，你们看他一下。你们开你们的那个声音呀，我看 OK。哈利路亚是希伯来语，哈利路在希伯来语是赞美的意思，亚是耶和华的简称。哈利路亚中文意思是你们要赞美耶和华，上帝的名字就是耶和华。犹太人不能直接称呼上帝的名字，一般情况下不能翻译为你们要赞美耶和华，还是翻译为赞美主。所以他解释这个是一个华人，在一个牧师，在台湾的一个牧师，他说哈利路亚就是赞美主但是主就是那个亚是耶和华的简称，nama singkatnya Ya itu menunjukkan nama Yahweh. Oke, 我们再看外国人现在呀。哈利路亚。你们看一下。这个 In Psalm chapter 150 verse 6 it said, "Let every living breath praise the name of the Lord, hallelujah." But what's this word hallelujah? Hallelujah is basically a Hebrew word, and you might be asking why they did not convert this word into English. Well, the English scribes thought that this would break the purity and the divine nature of this Hebrew word, thus they left it in its original form.
This is a word study of the word hallelujah. Basically, hallelujah is comprising of two Hebrew words. One is hallelujah and the other is Yah. And hallelujah is once again a Hebrew word. Hallelujah is an exhortation to a group of people to praise someone or something. So we can say that hallelujah is let's praise the or praise Yah. The old English translation of this word hallelujah is praise Yah, which is pretty accurate translation, right? And Yah. Yah is a version of Yahweh, and Yahweh is the name of the Lord God of Israel. And this Yahweh is written in the English Bible as capital L-O-R-D, and please do not confuse with a small L-O-R-D. Capital L-O-R-D resembles the name of the Lord. In Psalm chapter 150 verse 6, it said, OK， 那我暂停一下。所以这个外国人呢，就是从美国的了，他们已经研究了。对了，按照我说明了嘛，这个你们可以看他们就是这样子解释。哈利路什么呀？哈利路是一群人，路那个untuk sekelompok orang， a group， 你看到吗？用英文呀。所以我们看这个他也这样子解释耶。我们看这个他们是另外的，这个是你们看这个从网络是 the word in Hebrew， 专门研究这个希伯来文的，你们看一下。 Hallelujah is a combination of two Hebrew words. Hallelujah, which is an exhortation addressed to several people to joyfully praise in songs, and Yah is the shortened two-letter version of the name of God. So saying Hallelujah is like saying, you people, be joyful and praise Adonai. So we can find the word hallelujah in the book of Psalms, mostly in the beginning of a psalm, as an invitation for a congregation to join in praise toward God. There is a famous Jewish song based on Psalm 150 that says, praise Adonai with clash of cymbals, praise Adonai with resounding cymbals. Let everything that has breath praise Adonai, praise Adonai. Hallelujah is a combination of 另外一个部门也是这样子说嘛。 哈利路什么呀？哈利路是一个叫人家一起来赞美主。再看 Hallelujah. Its pronunciation in Hebrew is Hallelujah, Hallelujah, and it's simply the junction of two words. Hallelujah, Hallelujah. It comes from the verb lehalel, which means to praise, to give glory, to glorify, and the other word that Yah is a way to refer to God. In Hebrew, there are many ways you can refer to God. You can say Adonai, you can say Yah, Elohim, and so many other words, which I will not talk about in this video. So the meaning is, let's praise God, or simply praise God. Hallelujah. Amen. It's another word used by many people. 不用。所以看到吗 ？Let's pray, let's pray。 它的意思是什么？我们一起来赞美主，有一点不一样耶。Let's 是我们一起来，大家来赞美主。它的意思是什么？我就请你们大家，我们一起来赞美主，可以？这个就是哈利路亚的意思。这个是专门这个 Israel Biblical Study， 再看一点点呀。It's Hebrew, but unlike the majority of the Bible, it was not translated into English. It was simply left in the original Hebrew. Let's unpack that word. It's comprised of two components, hallelujah, which means let us praise, and Yah, which is one of the Hebrew names of God. So together, hallelujah means let us praise the Lord. Why was the word left in Hebrew and not translated? Well, it was probably considered too sacred, too authentic to be violated in a way that would depart from the original. 他也是这样讲嘛 let's praise God, let's praise the Lord。我们一起来，我们大家来赞美主，这个意思。你们抓到了吗？哈利路亚的意思就是我要请你们大家，我要请你们跟我一起来赞美，这个意思。OK， 我们再看最后一个了。It's Hebrew,
那这个是在印尼的一个比较东方的一个墓室。 Pendeta siapa lupa? Esra Soru. Ya, Esra Soru. 你们听。 Tuhannya diakhiri dengan kata haleluya. Haleluya, ada banyak orang yang berdoa. Kalau biasanya doanya diakhiri dengan kata haleluya, baru amin. Haleluya, amin. Nah, ini memang saya mengajarkan dan juga di dalam acara KKR Tanya Jawab yang saya pimpin beberapa waktu yang lalu ada orang yang bertanyakan hal ini, dan sekali lagi saya tegaskan bahwa memang kata haleluya itu sebenarnya ajakan untuk memuji Tuhan. Haleluya ini berasal dari kata dasarnya halel yang artinya memuji, dan ada kata nah Yah itu adalah kependekan dari Yahweh. Jadi di sini kalau katanya lengkap haleluya, maka itu sebenarnya adalah sudah ditulis dalam suatu bentuk yang namanya bentuk imperatif atau bentuk perintah, sehingga haleluya itu adalah memuji Tuhan, memuji Yahweh, tapi karena itu imperatif, itu perintah, maka dengan kata lain haleluya itu diterjemahkan sebagai marilah kita memuji Tuhan atau pujilah Tuhan. Nah, kalau memang itu adalah kata-kata perintah atau ajakan pujilah Tuhan atau marilah kita memuji Tuhan, maka sebenarnya itu kata bukan ditujukan kepada Tuhan. Karena kalau kita menunjukkan kepada Tuhan, kita mau mengajak Tuhan memuji siapa? Apakah kita mau mengajak Tuhan memuji Tuhan? Jelas bahwa secara logis kata itu harus digunakan atau ditujukan kepada umat, kepada manusia, kepada sesama kita, di mana kita mengajak mereka untuk bisa memuji Yahweh. Nah, haleluya artinya marilah kita memuji Yahweh, marilah kita memuji Tuhan. Nah, karena itu maka saya mengajarkan bahwa tidak pas sebenarnya kalau kata itu ditaruh di dalam doa. Memang ya saudara, kadang-kadang kita doa dengan pengertian yang salah pun bukan berarti Tuhan tidak dengar. Tuhan pasti dengar, tapi di sini adalah lebih baik juga kalau kita memang sungguh-sungguh mengerti dan berdoa secara benar. Karena itu maka saya mengajarkan bahwa di akhir doa itu tidak cocok kita menggunakan haleluya, amin. Karena haleluya itu kan berdoa ini kan kita lagi ngomong dengan Tuhan, lagi bicara dengan Tuhan. Sedangkan haleluya itu adalah bicara dengan sesama, mengajak sesama memuji Tuhan. Maka memang haleluya tidak cocok kalau dipakai di akhir doa. Nah, di dalam Alkitab kita, Alkitab Indonesia terjemahan baru itu oleh lain ini, saya mencari di sana kata haleluya ini muncul 27 kali di seluruh kitab, dan hanya satu kitab saja di dalam 2 perjanjian ini, di mana 23 kata itu muncul di dalam kitab Mazmur, yang di dalam perjanjian lama hanya muncul di Mazmur 23 kali, dan di perjanjian baru hanya muncul di dalam kitab Wahyu, dan itu ada 4 kali. Dan setelah saya memeriksa 27 kata menggunakan haleluya ini, tidak ada satu penggunaan pun di mana itu merupakan kata-kata kepada Tuhan atau yang adalah doa. Semua itu berkaitan dengan perintah untuk memuji. Entah itu untuk dirinya sendiri, jiwaku, pujilah Tuhan hai jiwaku, ataupun sesama, dia meminta kepada sesama untuk memuji Tuhan.弟兄姐妹这个我这样子分享给大家，这个意思说不是我的意见，这个是参考很久，我在读神学的时候也是有参考了耶。哈利路亚不适合，不能够用在祷告，但是很多人呀，可能他们不知道，没有问题了。很多人不知道，为什么你祷告？我的牧师也是这样祷告。不好意思，牧师为什么祷告这样子我不知道啊，但是我觉得看见很多全部讲不适合嘛，在祷告里，因为是祷告，我们是对上帝说话嘛，是吗？sedang kita berdoa itu adalah bicara kepada Tuhan.
Sedangkan haleluya tuh bukan bicara dengan Tuhan. Haleluya itu bicara kepada manusia. Saya perintahkan kepada kamu semua ya. Saya sebagai imam orang Israel atau sebagai Raja Daud, sebagai raja, sebagai nabi, semua umat puji Tuhan. Jadi kalau saya ngomong sama Tuhan, haleluya, berarti saya suruh Tuhan puji Tuhan. Saya perintahkan Tuhan untuk puji Tuhan. Jadi agak aneh, tapi kalau tidak tahu ya tidak apa-apa. Jadi Tuhan bisa dengar doa, bisa ya. Tuhan ngerti tidak kesalahan kita, ngerti, tidak masalah ya. Cuman kalau sudah besar, sudah dewasa, kita tidak bisa lagi, betul tidak? Kalau makin dewasa, makin pintar. Waktu anak-anak kita baru lahir, belum sekolah, dia ngomongnya ngaco-ngaco, mamanya tidak marah. Tapi ketika dia sudah remaja, sudah tamat SMA masih kurang ajar ngomongnya, mamanya gimana? Pukul. Sudah remaja ada berani lagi ya. Waktu SD bisa dipukul kan? Jadi tapi makin besar, sudah sarjana, ngomong sama orang tua pasti lain, harus lebih sopan, lebih bagus. Nah, itulah kedewasaan. Jadi begitu juga haleluya. Nah, itu satu. Jadi satu lagi itu kan kata kerja ditujukan kepada umat. Kedua, itu adalah perintah. Jadi bagaimana kita perintah Tuhan? Terus itu ditujukan kepada siapa? Untuk manusia memuji Tuhan. Nah, Tuhan puji Tuhan gimana ya? Nah, jadi itu agak bingung. Jadi itu tidak cocok. Nah, jadi tapi orang Israel ngerti. Ini bukan bahasa kita, jadi kita salah, ya wajar aja bisa salah. Nah, jadi di mana saya pelayanan di gereja manapun saya ajarin tidak boleh. Nah, tapi saya banyak ketemu pendeta-pendeta juga kadang masih berdoa begitu. Nah, mungkin saya juga tidak tahu alasannya apa. Tapi enak sekali ya. Dalam nama Yesus, haleluya, amin, han hao ting. Dengarnya enak, tapi salah. Kurang tepat lah ya. Terus ada satu lagi, kita kan ngomong sama Tuhan. Doa itu kan ngomong sama Tuhan. Betul tidak? Doa itu ngomong sama Tuhan, ngomong-ngomong, tapi pas sudah selesai, belum amin, belum selesai ngomong, semua yang percaya katakan, nah itu ngomong sama siapa? Ngomong sama manusia, nanti ngomong sama Tuhan lagi, amin. Jadi sebenarnya semua yang percaya, enggak usah. Selesaikan dulu doa, baru sopan dong. Sopan ngomong sama Tuhan, selesai, baru amin. Nah, baru amin, baru ngomong apa yang lain ya. Jadi ini cuman karena sudah sempat belajar sama saya mesti kasih tahu yang betulnya ya. Itu tanggung jawab saya sebagai hamba Tuhan membenarkan, meluruskan sesuai dengan Alkitab. Sesuai dengan 2 Timotius 3:16 ya. Oke. Nanti itu ya. Tapi yang salah jangan merasa berdosa. Enggak lah. Tuhan tahu. Seperti anak kita ya. Anak kita kalau lagi kecil, oe-oe, mamanya juga ngerti. Oe, ini sudah pipis. Mamanya ngerti loh. Heran. Betul enggak? Tapi kalau dia besar dikit, nah ibu-ibu tahu semua loh. Waktu dia bayi, dia pipis di situ, dia beol di situ, betul nggak? Nah, kita bersihin. Tapi kalau dia sudah kelas 5 SD, dia pipis sembarangan, mamanya gimana? Ambil rotan, pukul, betul nggak? Nah, jadi begitulah. Jadi kalau semakin bertambah, semakin dewasa, kita harus benar. Doa pun harus benar. Tadi Pak Esra Soru ya, mungkin ada yang kenal ya Esra Soru. Dia memang meneliti terus ini argumentasi atau apologetik ya, cuman jika cankau jika zhenqie de shenxie ya, dia memang meneliti atau mengajarkan sangat konsisten meluruskan ya yang salah. Nah, dia juga ngomong begitu kan, kalau sudah dewasa sudah benar kita doa secara benar dewasa ya. Nanti kalau saya tidak ngomong, sudah belajar sama Umu, sudah pernah ngomong, nanti rasa bersalah saya ya. Nah, jadi gitu. Jadi saudara-saudara udah paham, jadi kita doa jangan ngomong haleluya amin. Tapi jangan langsung marahin orang, ada pendeta lagi, haleluya amin. Pendeta lu salah. Jangan ya. Dari mana? Nanti orang marah saya. Pelan-pelan, artinya apa ya? Saya suka tanya begitu. Kadang-kadang yang senior, Pak, artinya apa ya? Artinya apa? Nah, jadi paling dia coba cari tahu artinya yang lebih tepat. Oke, ya. Jika waktu istilah ya, siwang taja nengko
够明白耶。我们看一下这个还有吗？这个就好了。这个给你们看一个这个。我是有参考他的，有看到呢，他的文章你看呢，但是英文文章ya， Haleluya itu two word ya， 这个很久了，我已经有研究这个，sudah cukup satu waktu ada berapa saat cukup lama juga saya meneliti juga kenapa tidak boleh ya. Nah, jadi meneliti terus di dalam Alkitab tuh ada 28 kali. Cuma 28 kali ditulis haleluya. 24 di Mazmur, 4 di Wahyu. Nah, ini ya, Zhongwen juga ada haleluya. Siapa yang mau nanti saya bagikan. Ini dari internet juga ada, saya udah cek. Ini Zhongwen ya. Ini ada 24 kali, tapi diterjemahkannya belum tentu haleluya. Kadang diterjemahkan pujilah Tuhan. Tapi aslinya itu haleluya. 28 kali semua di Mazmur. 4 kali di Wahyu. Tadi itu ya. Zhongwen, 你看呢？中文betul tadi Ibu Margaret ingatkan 我有写在这边。他很清楚说，看到吗？你们要，哈利路亚是你们要赞美耶和华的意思。Kelihatan enggak? Ibu Lihwa bisa baca? Kan tahu lah. 你们要, jadi dia tujukan kepada siapa? 你们. Jadi kalau kita ngomong begitu sama Tuhan satu, kita kan ada kesannya perintah Tuhan, walaupun untuk puji Tuhan juga. Tapi tidak cocok kan Tuhan puji Tuhan. Kita suruh Tuhan memuji Tuhan. Kan aneh. Aneh tidak terasanya? Aneh. Ya. Yang mesti puji Tuhan adalah manusia ciptaannya. Semua muji Tuhan. Jadi haleluya itu tegas sekali. Kalian semua ya harus puji Tuhan. Maka itu adalah haleluya. Ya. Jadi kita boleh jawab amin. Haleluya. Amin. Haleluya, kanseju. Boleh ya. Jadi ini nimen yao. Oke. 好，现在我们读经几个礼拜的经文下呀。在哪里？aduh， 对不起，不见了啊。我们看你们有那个吗？中文圣经吗？有，我分享这边的呀。这个用Word aja deh sementara ya. Tadi yang Pak Andres baca tadi ya. Iya. 凡有启示的都要赞美耶和华。怎么样？ Pak Andres bisa bacakan Zhongwennya? 第一sama 第六ya. 可以。一下呀。你们要赞美耶和华。不是。Pak Andres, ayat 6 saja. Kita ayat kita. 第六节，诗篇150第六节。凡有启示的都要赞美耶和华。你们要赞美耶和华。OK， 我抓到了。对不起啊，我本来是有那个了，我分享lagi. Saya share screen aja, kita baca tanpa. 有看到吗？有。环游去。我们读这个，我读一遍先。
Ini PR minggu ini ya. Fan yu qi xi de. Pak Andres tadi baca gimana? 凡有气息的 terus 都要赞美耶和华，你们要 Jantan ya. 赞美耶和华。 Oke, bisa Yong E ya. Oh, Wopu Pitu lah ya. Pak Andres baca sudah betul. Ibu Lucy, coba baca. Ya. Yang mana? Ini. 呀凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 Ya. Siapa baca lagi? Siapa? Siani bisa baca? 凡有祭司的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 Satu lagi Siani, satunya Asian. 凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 Oke,我解释一下，耶和华 sudah tahu ya nama Tuhan ya, 我们 sudah tahu 耶和华。这个赞美 tahu ya, memuji 赞美ya. Nah, oke, 你们要赞美. Ini, nah waktu 你们要赞美耶和华, ini ada haleluya enggak di sini? Tidak ada haleluya. Tidak ada haleluya. Saya cek经文. Tapi di bahasa aslinya dia pakai haleluya. Nah, di Alkitabnya Ibrani, Alkitabnya orang Israel asli, bahasa asli, dia haleluya. Semua yang bernapas harus memuji Tuhan. Haleluya. Haleluya diperintah. Semua yang bernapas loh, bukan cuma manusia. Semua harus memuji Tuhan. Tapi sebenarnya maksudnya manusia ya yang bernapas itu. Nah, jadi 你们要赞美耶和华，这个后面的一句就是哈利路亚。OK， 明白吗？那我们就读这个经文呀，这个礼拜呀，不可以错。这个我解释一下，这个是气，气 itu apa？ gas， napas。Tapi kalau qi itu jadi napas, si ya, si ini pelengkap kayaknya. Saya juga tidak tahu asal katanya gimana. Si, tapi qi itu berarti napas, nafas. Qi, tapi qi sendiri itu bisa gas, bisa udara juga bisa ya. Iya. Bu Margaret bisa ya, udara. Bisa juga qi. Qi itu suatu apa? Kalau dia ciho baru cuaca, tapi ini kan sisi napas. Ya, qi, pokoknya qi jadi napas. Jadi qi itu ada kesan seperti sesuatu gas gitu, sesuatu zat atau sesuatu apa ya nama qi itu jadi qi di sini ya sudah napas saja ya, nggak pusing ya. Jadi fan yu qi, fan itu adalah semua, fan yu semua yang ada napas. Jadi yang tidak ada napas ya nggak usah puji Tuhan, nggak usah karena tidak ada napas. Tapi kalau kita ada napas kita mesti puji Tuhan. Jadi ini bukan ayat untuk orang yang sudah meninggal, tidak usah muji Tuhan ya. Jadi yang tidak ada napas tidak usah puji. Yang ada napas semua mesti muji Tuhan. Fan yu qi xi de, semua yang bernapas. Tau itu mesti. Tau yao di sini adalah penekanan. Tau yao itu jadi mesti. Mas. Zhan mei Yehova. Ya. Nimen yao zhan mei Yehova. Nah, saya kenapa pakai ayat ini? Karena kalimat belakang ini, nimen yao zhan mei Yehova, itulah haleluya. Oke? Ibu Lihua, Qing itu Ipian. 好，凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。丽梅，凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。诗篇148吧。150。ayat belum。150。编第6章。itu enggak usah. Itu enggak usah ya. Si Ibu Sisilia. Iwan dulu, Iwan.
哦，好的，牧师。凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。Dua. Nah, oke. Nanti dipelajarin lagi. Ini fan, yu, chi. Nah, chi ini cocok. Ada chi-nya, ada apa? Angin. Ada anginnya, ya, ada anginnya. Chi. Jadi kalau kita ngomong chi, memang ada chi-nya. Chi, si. Oke? Chi, si. Coba, Iwan. Chi, si. 气息的，啊，气息的。 Ya, sisi ya. Silakan itu Victoria. OK， 好，老师，牧师，凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。Tadi agak lain dengan Iwan ya. Y-nya satu. Piwa ya. Ya. Oke. Tan Mei, baik, Tan Mei. Tan Mei bisa enggak? Tan Mei. Bukan. Ini Tan Mei, Yanti. Oh, sorry. Oke. 谢谢。凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。Ya. Tadi Ibu Sisilia, Rohwa mau coba. 凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 Ya. Ming Ai. Ming Ai ada. 好，牧师。凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。前面的你再重复一下，前面的。好，凡有气息的，气息的，气息ya, bukan 气势 ya, 气息。Sisi itu satu kata, nafas ya. Oke. Belum tadi siapa? Wokan kan Isya selain Mosi. Xiaoling sudah belum? Belum. Xiaoling. 没有。Ya, Ching, Xiaoling. 凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。Oke, sudah semua ya. Nah, sekarang minta ini boleh yang baru siapa? Belum. Ya, minta nanti terakhir Mosi ya, baru ya. Itu Xiumei itu Melanie. Coba Melanie. Coba Melanie. OK， 凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 Yehowanya agak belum pak Wah, itu Melanie sama Eka udah tahu kan itu kode-kode nada, sudah tahu ya? Tisen, Olsen, Santan ya, Apininnya ya. Kalau I datar, kalau L naik, kalau San turun naik, kalau S turun ya. Wah, betul. Coba. 耶和华。 Ya, Eka mau coba. Eka ada Zhongwen名什么？还不知道。凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 Ya, oke. Oke, semua sudah? Sudah. Oke, Mosi. Penutup. Usus dari dari 诗篇150篇第6节，凡有气息的都要赞美
耶和华，你们要赞美耶和华。 Oke, 很好ya. You semua Iwan mah? Ada yang mau bertanya enggak? Masih ada sedikit waktu. Nah, boleh. Setelah itu kita selesai. Ada yang mau Boleh, bertanya? 老师，我要问你，boleh nggak？凡有气息的，是不是树木？动物也是有气息的嘛？老师，牧师。他们的气息ya, 他们的气息, 他们的 napas tidak sama dengan napas manusia, ada beda. Jadi ayat ini ditujukan sebenarnya langsung maksudnya kepada manusia. Cuman memang begini, napas manusia dengan napas binatang beda nggak? Beda. Tahu nggak bedanya? Ada yang mau jawab nggak? Bedanya di mana napas? Napas manusia kan langsung dari Tuhan. Napas binatang enggak dong. Iya, betul. Itu bedanya. Waktu Tuhan ciptakan apa saja, itu langsung jadi, betul enggak? Ada binatang yang Tuhan ciptakan juga dari tanah loh, ada. Dia ciptakan ada binatang berkaki 4 juga dari tanah, ya. Jadi apa namanya? Tapi manusia, dia setelah ciptakan sudah jadi, sudah sempurna, belum bisa bernapas. Betul enggak? Belum bisa bernapas. Kenapa? Padahal kalau langsung diciptain yang binatang lain, semua sudah salah di mana ya itu ya? Bunyi-bunyinya di mana ya? Ada terasa dengeran enggak? Ada bunyi-bunyi berisik ya? Iya, geruduk-geruduk ya. 小雷声 Iya. tanda kecil. Mute sudah. Coba bawa Udah dengar di sini. bersih. 好了，信了。 Sudah. Oh iya, oke deh. Jadi waktu Tuhan ciptakan manusia sudah jadi sempurna, betul enggak? Waktu Tuhan ciptakan manusia dari tanah, dia hidup belum hidup. Nah, saya percaya waktu Tuhan ciptakan itu lebih hebat dari pematung kan? Kalau orang patung ada di dekat airport ada Soekarno-Hatta, betul enggak? Bagus ya patung sebesar orang, tapi dia hidup enggak hidup kan? Dan tidak ada jantung di dalamnya. Tapi kalau Tuhan ciptain Adam tuh dari tanah ada jantung enggak? Ada. Saya pikir pembuluh darah semua ada lengkap, tapi kenapa enggak hidup? Enggak hidup. Pada waktu Tuhan kasih napas dia sendiri, kasih napasnya push baru hidup. Nah, itulah manusia ada napas. Nah, jadi maksud napas ini adalah memang dikhususkan sebenarnya untuk manusia. Tapi kenapa dia pakai biarlah semua yang bernapas? Sebenarnya ada sedikit nyinggung ya. Kadang-kadang manusia yang bernapas ini tidak mau muji Tuhan. Kalau tidak mau puji Tuhan itu disuruh semua bebek-bebek ya. King Kong semua itu muji Tuhan semua. Tuhan bisa tidak suruh batu bernyanyi? Bisa. Nah, tapi Tuhan mau siapa? Tuhan mau anaknya sendiri yang puji Tuhan. Jadi selama kita ada napas, manusia ada napas, pujilah Tuhan. Ni men yao chan mei Yehowa. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Haleluya. Haleluya. Nah, ini mencang ke ya. Tadi ada satu orang ya tadi yang suka nyanyi mana? Tidak ada ya? Miao Fang tadi keluar ya? 有 masih 还在叫他唱歌，妙芳还在 belum baca kalinya ya. Kan Puk tahu ni channel Miao Fang di mana? ngumpet. Miao Fang angkat tangan coba, angkat tangan. Oh iya itu ya. Coba nih baca, kayaknya belum baca nih. Diam-diam aja dia. Oke. 凡有气息的都要赞美耶和华，你们要赞美耶和华。 很好听呀，很有声音呀。那个你唱这个哈利路亚一次好吗？唱诗。Suruh nyanyi dulu Pak Musa boleh enggak ini? 是不要。 Ya boleh, asal suaminya boleh Musa. Kalau suaminya boleh, seperti nyanyi. Semua aja, semua bisa nyanyi. Yang tadi haleluya, Chan Mei Sang Chu. Ya, 你们可以唱，如果要录的
可以录 ya. Yang penting 中文nya我听到的中文betul. OK 呀。感谢主，还有其他的问题吗？没有问题，我们要结束了。今天晚 Boleh 上的 tanya lagi enggak? Ustaz, boleh. saya lagi mikir nih, apa bedanya Yehova sama tadi apa Chu Yesus itu? 主耶稣基督 itu Yesus Kristus. Iya, Yehova. apa bedanya sama Yehova? Yehova itu nama Tuhan di perjanjian lama ketika orang belum kenal Yesus, betul enggak? Tapi Yehova itu akhirnya turun ke dunia jadi manusia, itulah Yesus. Ganti nama. Bukan ganti nama, bukan. Yehova yang diperkenalkan, Yehova itu memperkenalkan dirinya, Yehova mewujudkan dirinya kepada manusia, nah itu disebut Yesus. Waktu di Matius, Injil Matius kan ada seorang malaikat datang kepada Maria, kamu akan mengandung, namakan dia Yesus. Nah itu firman menjadi daging. Nah, jika bicara sisa ini sudah putung. Yehova itu nama Tuhan secara umum yang dikenal oleh orang Israel, betul tidak? Orang Israel waktu Musa datang itu ada semak belukar, itu sudah pernah saya jelaskan tahun lalu. Semaknya kena api tapi tidak angus, tidak bakar. Loh, kok bisa? Kalau kebakaran kemarin kan habis semua rumah. Ada yang kena apinya besar, panas, tapi rumahnya tidak terbakar, kan aneh. Nah ini semak belukar tidak terbakar. Nah berarti ada Tuhan di situ bersuara. Nah si Mosi tanya, namamu siapa? Nah dia tanya Tuhan, dia tidak tahu. Tuhan emang kok tanya, aku adalah, 我是永有，我是自由永有的， betul tidak? Aku adalah aku, selamanya adalah aku adalah Alfa dan Omega. Iya. Nah itu. Nah Allah yang itulah yang wah mereka masih raba-raba belum tahu, akhirnya datang sendiri ke dunia. Nah, itu disebut Yesus. Oke. Jadi Allah yang kita kenal adalah Allah di dalam Yesus Kristus. Oke. Ini ya. Garis besarnya begitu. Hayu cita tak berhenti mah. Oke ya. Jadi 我们知道了今天怎么哈利路亚，哈利路亚。OK， 感谢主呀，很好，希望你们记得哈利路亚。好，谢谢大家，教会嘅平安。谢谢吴牧师。汉弟兄，你有在吗？ Ya, lanjut Pak Musa. 汉弟兄，你帮忙我翻译好吗？ 翻译啊，可以。谢谢吴牧师已经带领我们今晚结束我们的课程。感谢主。 Terima kasih pada pendeta Daniel Wu yang telah memimpin mengajar kita pada malam ini. 我们受到很多的智慧。 Kita banyak menerima hikmat daripada pendeta Daniel Wu. 我们学习的很多，谢谢主，也感谢吴牧师。 Kita sudah banyak belajar dari Pak Pendeta Daniel Wu. Terima kasih Pak Pendeta Daniel Wu. 那我们也要欢迎今天晚上第一次加入我们的课程，就是我们的学习朗读圣经节班。 Kita juga sangat berterima kasih dan silakan untuk yang teman-teman baru yang boleh berjoin dengan kami untuk yang akan datang. 希望下个星期你们还可以参加。 Saya mengharapkan agar minggu ke depan kiranya kita yang baru ini dapat turut hadir kembali untuk belajar bersama. 呀，欢迎 Eka 姐妹，欢迎 Melanie 姐妹。 Selamat datang untuk yang saudari Eka dan saudari Melanie. 现在我们要做一个结束祷告。 Ya, menutup dan doa penutup malam ini. Eka atau Zhongwenming semua ya. Eka atau Zhongwenming. Tadi apa? Eka Zhongwenming ada. Nah, itu Eka sama Melanie. Ini yang baru ngomong terakhir nih Pak Musa ya. Dia panjang ketua kelas.
Terus sekretaris kelas itu Ming Ai. Ming Ai di mana Ming Ai? Ming Ai belum buka kamera. Bentar ya, Master. Ming Ai sekretaris ya. Nanti saya bisa kirim itu PR kalau itu bikin PR caranya direkam, baca ayat Alkitab itu direkam ya. Direkam dikirim lewat WA. Oke. Kalau Eka saya sudah ada nomor WA-nya. Kalau Melani saya belum ada loh nomor WA-nya. Nanti aku kasih ya Pak Musa. Oh, Melani punya Liwa kasih ke ke Panjang sama kasih ke Musa ya. 好的，牧师，好了，谢谢。现在我们要做一个结束祷告。 Sekarang akan menutup dalam doa penutup malam ini. 有请黄姐妹是吗？今晚黄丽华姐妹是吗？sorry， 潘丽梅姐妹。 Untuk menutup doa malam ini kita minta saudari Deborah Pravira untuk memimpin doa malam menutup malam ini. 好的，现在我们一起祷告。 Kita tunduk kepala untuk berdoa. 天父上帝，我们满心感谢你。 Bapa di dalam surga, kami mengucapkan syukur dan terima kasih padamu ya Tuhan. 今晚我们已经学习了哈利路亚的课程。 Pada malam ini kami telah selesai mempelajari tentang haleluya. 求主帮助我们能够明白今天的课程。 Kiranya Tuhan tolong kami agar dapat mengerti pelajaran malam ini. 让我们能够每天赞美你。 Biarlah kami setiap hari dapat memuji Engkau ya Tuhan. 让我们能够彰出你的荣耀。 Kita dapat menyebar luaskan kebenaran izin-Mu ya Tuhan. 谢谢主耶稣。 Terima kasih Tuhan Yesus. 祝福我们的吴牧师和全家人。 Berkati pendeta dan ibu keluarga. 也有同学们。 Dan juga kepada para murid-murid sekalian. 现在我们要结束了。 Sekarang akan kami menutup doa malam ini. 只要我们祷告。 Dan kami hanya berdoa di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Amin.